Сывлӑх тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хирте машина-трактор сасси кӗрлет. Республикӑри хуҫалӑхсем ҫуракие пуҫӑнчӗҫ. Кураксем вӗҫсе килни савӑнӑҫ е Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи ӳнер аллейи таврара пурӑнакансене вӑрҫтарать. Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫулсерен Федераци Пухӑвне яракан ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Патшалӑх ертӳҫи яланхиллех ҫӗршыв аталанӑвне хакларӗ, ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртмелли тӗллевсене палӑртрӗ. Вунҫиччӗмӗш хут тухать ҫырупа Владимир Путин. Ытларах чухне хӑйӗн сӑмахне вӑл ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсенчен пуҫлать. Кӑҫал вара социаллӑ пурнӑҫа халалланӑ сыпӑк нихҫанхинчен те пысӑкрах пулчӗ. Президент кӑшӑллӑ вируспа кӗрешӗве кӗрӗшнӗ кашни ҫынна тав турӗ. Тухтӑрсене те, хӑй ирӗкӗпе ырӑ ӗҫе хутшӑннӑ ҫӗршер пин ҫынна та, сывлӑх сыхлавӗ валли тӗрлӗ хатӗр кӑларакансене те, ӑсчахсене те. Вӗсем кӗске вӑхӑтра хӑрушӑ амакран хӑтаракан сыхлӑх эмелӗ шухӑшласа тупма пултарчӗҫ. Пӗрре кӑна та мар, паянхи кун виҫӗ тӗрлӗ вакцина пур. Чӑваш Енре те сыхлӑх эмелӗ яракансен йышӗ куллен ӳссе пырать. Ку вӑл чиртен упранмалли чи шанчӑклӑ меслет пулнине халӑх ӑнланать. Республикӑра 80 ытла вакцинаци пункчӗ ӗҫлет, 60 000 ытла ҫын пулнӑ вӗсенче. Владимир Путин патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ халӑха упрасси иккенне аса илтерчӗ. Пӗлтӗр Раҫҫей Конституцине кӗртнӗ улшӑнусенче ҫакӑн пирки уйрӑммӑн каланӑ. Кӑҫал тума палӑртнӑ ӗҫсен пысӑк пайӗ шӑпах асӑннӑ ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫлассипе ҫыхӑннӑ. Кунта сывлӑх сыхлавӗпе танах экологи те, физкультурӑпа спорта аталантарасси те, ытти нумай ӗҫ-пуҫ та кӗрет. Ҫапла майпа 2030-мӗш ҫул тӗлне ҫынсен вӑтам ӗмӗрӗ 78 ҫула ҫитмелле. Пуласлӑх ачасенче тетпӗр пулсан, вӗсене тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтересси, аталанма майсем туса парасси малти вырӑнта. Кӑҫалтан ачасене паракан патшалӑх пулӑшӑвӗ татах та ӳсӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн кашни шкул ачине вуншар пин тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Тулли мар ҫемьесенче шӑпӑрлансене ӳстерме ҫӗнӗ ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Унсӑр пуҫне пепке кӗтекен хӗрарӑмсен укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем пулсан вӗсене те пулӑшӗҫ. Владимир Путин хыснари кашни тенкӗ экономикӑна тата социаллӑ пурнӑҫа усӑ кӳмеллине палӑртрӗ. Регионсене аталантарма та хушма майсем пулӗҫ. Бюджетран ятарлӑ инвестици кредичӗсем парӗҫ тата унсӑр пуҫне инфраструктура кредичӗсем. Ҫак кредитсене 15 ҫула таран паниччен йӳнӗ хакпа панӑ май эпир, паллах, хамӑр республикӑра питӗ нумай ӗҫсене туса пыма пултарӑпӑр. Ку ӗнтӗ, паллах, ҫулсем, ӑшӑ парасси, шывпа тивӗҫтересси тата ытти япаласем те. Ҫак, ҫак ӗҫсене туни те, паллах, пирӗн халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне ҫитӗнтерӗ. Унсӑр пуҫне республикӑра тӗрлӗ енлӗ усламҫӑсене ӗҫлесе пыма, хӑйсен инвестиционнӑй проекчӗсене пурнӑҫа кӗртсе пыма самаях ҫӑмӑллӑхсем туса пама пултарӗ. Владимир Путин 2024 ҫул тӗлне Мускав-Хусан автомобиль ҫулӗ тӑвасси пирки уйрӑммӑн каларӗ. Вӑл хуласене ҫыхӑнтаракан ҫул кӑна мар, ун ҫывӑхӗнче регионсене аталанма ҫӗнӗ варкӑш парӗ, терӗ. 2021 ҫул Раҫҫейре наукӑпа технологисен ҫулталӑкӗ. Ӑслӑлӑх никӗсӗ пулса тӑракан тытӑмсене те, аслӑ пӗлӳ паракан шкулсене те патшалӑх хушма пулӑшупа тивӗҫтерӗ. Халӑхсен культурине, йӑла-йӗркине упрасси, аталантарасси пирки те каларӗ Владимир Путин. Ялсенче ҫӗнӗ клубсем тумалла, киввисене юсамалла, вулавӑшсем уҫмалла. Чӑваш Енре ку ӗҫсене пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Ҫулсеренех темиҫе ялта культура ҫурчӗ ҫӗклеҫҫӗ, юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Малашне ҫакна тума майсем тата та ытларах пулӗҫ. 24 миллиард районсенче, районсене, районти музейсене, музыка шкулӗсене, керменсене ҫавӑн чухлӗ укҫа ятарласа антарса параҫҫӗ. Вӑл вӗт-ха, мӗнле калас та, ҫамрӑксене аталанма пулӑшать, ҫамрӑксене тен яла килме те пулӑшать, тӗрӗссипе каласассӑн. Ҫавӑншӑн эпӗ питӗ хытӑ савӑнтӑм. Паян чӑнах та ӗнтӗ залра ларакансем анчах ӑна итлемерӗҫ, ӑна паян пӗтӗм тӗнче, пӗтӗм ҫӗршыв итлерӗ. Кашни хӑйне валли кирлӗ сӑмах илтрӗ, кашни хӑйне валли кирлӗ япала ҫанта суйласа илчӗ. Президент ҫырӑвӗн тӗп пайӗ ҫӗршыври лару-тӑру ҫинчен пулчӗ. Анчах нимӗнле патшалӑх та хӑй тӗллӗн кӑна ыттисемпе хутшӑнмасӑр пурӑнаймасть. Тӗнчери политика лару-тӑрӑвӗ вара халӗ лӑпкӑ тееймӗн. Эпир никампа та хирӗҫме-вӑрҫма шутламастпӑр. Анчах та юлашки вӑхӑтра хӑш-пӗр ҫӗршыв хӑйӗн тӗллевӗсене пурнӑҫлас тесе ыттисене ура хума хӑтланать. Раҫҫей никама та унашкал мӑшкӑллаттармӗ, ҫирӗп хурав пама пултарӗ. Ырах мар шухӑшлисен хӑйсен ӳкӗнмелле пулӗ, терӗ Владимир Путин. Федераци Пухӑвне янӑ ҫыру тӗрлӗ шайри ертӳлӗхпе тӳре-шарана депутатсене кӑна мар, ҫӗршыври кашни ҫыннах пырса тивет. Президент палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртес тесе пурте пӗрле пӗр ҫулпа утасса шанатӑп, терӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Ҫӗр ӗҫченӗсемшӗн ҫулталӑк тӑрантаракан ҫурхи хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Республикӑри пур районти хуҫалӑхсенче те хальхи вӑхӑтра ака-суха ӗҫӗсене пуҫӑнма хатӗр. Ҫуркунне ӗҫ ҫӗр айӗнчен тухать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн халӗ кашни сехет шутра. «Прогресс» пӗрлешӳре вӑй хуракансем ҫанталӑкпа усӑ курса пур ӗҫе те вӑхӑтра туса ӗлкӗрме тӑрӑшаҫҫӗ. Уяр ҫанталӑкра хирте трактор сасси пӗрре те татӑлмасть. Уя пилӗке пилӗкре тухатпӑр та каҫхи сӗм тӗттӗмченех ӗҫлетпӗр. Ӑҫта мӗнле кӗрме пулать, ҫав ҫавӑнта участкӑсене обрабатыватпӑр. Халь ӗнтӗ эпир удобрени подкармливатпӑр озимӑсем ҫине, и многолетний курӑксем ҫине. Кӗрхи культурӑсене апатлантарас енӗпе уйра кунсеренех икӗ трактор ӗҫлет. Удобрение ҫак кунсенче сапса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Кӗрхи культурӑсем пирӗн 525 гектар ҫинче вырнаҫнӑ. Вӗсене апатлантарса пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫурхи культурӑсене акма пуҫлатпӑр. Кунта 625 гектар урпа акасшӑн, ҫавӑн пекех тулӑ акасшӑн, ҫурхи тулӑ акасшӑн 300 гектар ҫинче, 200 гектар ҫинче пӑрҫа акасшӑн. Вӑрлӑхсене веҫех илнӗ, хатӗрленӗ, протравить тунӑ. Хатӗр ӗнтӗ эпир акма хатӗр. «Прогресс» хуҫалӑх акана ҫумӑрсем иртсе кайсан тухма палӑртать пулсан республикӑн кӑнтӑр енчи районӗсем вара акана пуҫӑнма ӗлкӗрнӗ те. Ҫак шутра Патӑрьел, Елчӗк, Пӑрачкав, Вӑрмар районӗсем. 760 гектар кӗрхи культурӑсене апатлантарнӑ. Нумай ҫул ӳсекен курӑксене 1000 ытла гектар, ҫурхи ҫӗртме 800 гектар ытла сӳреленӗ. Хальхи вӑхӑтра хирте 70 ытла единица техника ӗҫлет. Кӑҫал пирӗн ҫурхи ӗҫсене 29 пин ытла гектар ҫинче пурнӑҫламалла. Планпа килӗшӳллӗн пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем 17 пин ытла гектар, ҫӗрулми 700 гектар ытла, пахча ҫимӗҫ 600 гектар, техника культурисем тепӗр 560 гектар ҫинче йышӑнӗҫ. Ҫур акине вӑхӑтра тата пахалӑхлӑ ирттерсе яма тӗллев лартаҫҫӗ ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шеверова, Игорь Зверев. Техникӑна вӑхӑтра ҫӗнетекенсен элита вӑрлӑх туянакансен кӗркунне пысӑк тухӑҫ илме шанӑҫ пысӑкрах. Вӗсене патшалӑх та пулӑшать. Кӑҫал ака ӗҫӗсем валли бюджетран мӗн чухлӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ, мӗнле ҫӗнӗ пулӑшу мелӗсем пулӗҫ, кун пирки республикӑн ял хуҫалӑх министерствинче каласа пачӗҫ. Кӑҫал ял хуҫалӑх тата тирпейлекен предприятисене аталантарма патшалӑх хыснинчи 2 миллиард та 200 миллион тенкӗ укҫа пухса хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне 700 миллион ял территорийӗсене аталантарма. Паянхи кун 400 миллион ытла ял хуҫалӑх предприятийӗсем патне ҫитернӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн пекех ял хуҫалӑх предприятийӗсем сӗт суса илнӗшӗн укҫа илӗҫ. Унсӑр пуҫне кашни гектар пуҫне ҫураки умӗн пайласа панӑ несвязанная поддержка тепӗр ҫак укҫана илсе ҫитерме тӑрӑшатпӑр пурин патне те. Унсӑр пуҫне техника илекенсем паянхи кун заявкине параҫ те 40% эпир вӑхӑтра тавӑрса парса пыма тӑрӑшатпӑр. Унсӑр пуҫне ӑратлӑ выльӑх тытакансене, кредит илнӗ предприятисене те патшалӑх ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерет. Ҫавӑн пекех ферма ӗҫне пуҫлакансене, кооператив йӗркелекенсене, ҫӗр ҫинче ӗҫлес шутлисене грант конкурсӗсене хастартарах хутшӑнма сӗнет ял хуҫалӑх министерстви. Пуҫласа ӗҫлесе каякан фермерсене «Агропрогресс» ятлӑ ҫӗнӗ программа ӗҫлесе кайӗ. Вӗсем ҫак грант илме конкурссене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Олег Алексеевич Николаев хушӑвӗпе ӗнтӗ пӑхса хӑварнӑ 150 миллион тенкӗ укҫа и сыр тӑвакансене вунӑ кооператива поддержать тӑвасшӑн эпир кӑҫал вунӑ предприятине тата ҫырла лартса ӳстерме шутлакансене вунӑ фермер хуҫалӑхӗсене Сосновский пултӑранӗпе кӗрешмелли программа тоже ӗнтӗ халӑх ыйтнипе чӑнах та нумай ҫӗртре ҫак ӳсентӑран ӗрчесе кайрӗ. Ҫавна пӗтерме укҫасене районсем патне ҫитерсе панӑ. Вӗсем конкурссене ҫитес вӑхӑтра ирттерсе аукционсем тоже кӗрешме пуҫламалла. Унсӑр пуҫне палӑртса хӑвармалла, кӑҫалтан эпир сӗт, какай, пахча ҫимӗҫ тата ҫӗрулми тирпейлекен предприятисем оборудовани илсен вӗсене 30 процентне тавӑрса паратпӑр. Ҫавӑн пекех аса илтерсе хӑварас килет, кӑҫалтан ҫак тырӑ тасатса, типӗтсе кӗртмелли ӗлӗк ӗнтӗ КЗС те тимӗрҫӗ сортировкӑсене илсен тоже 30 процентне патшалӑх тавӑрса парать. Кӑҫал юпа уйӑхӗнче Куславкка районӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ мемориал комплексӗ уҫӑлмалла. Ӗҫсен шайне тата малаллахи тӗллевсене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Мемориал авторӗ тата конструкторӗ проект хучӗсене республикӑна ҫитернӗ. Куславкка районӗ ӗҫсен йӗркине палӑртса ҫул карттине тунӑ. Халӗ Аслӑ Куснар ял тӑрӑхӗн тӗп планне улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ пӗлтӗр хута кайнӑ Ржев мемориалӗнче пулнӑ. Вӗсен опычӗ строительство ӗҫӗнче самай пулӑшӗ. Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Раҫҫейре тирпей-илем кӗртмелли кун пулӗ. Ял-хулара пурӑнакан кашни ҫын хӑйӗн тавралӑхне тасарах, хӑтлӑрах тума пултарӗ. Субботниксем урамсенче, нумай хутлӑ ҫурт таврашӗсенче тата кану вырӑнӗсенче пулӗҫ. Хӗлӗпе пуҫтарнӑ ҫӳп-ҫапа тасатнисӗр пуҫне йывӑҫсем лартма, курӑк акма палӑртнӑ. Ҫак вӑхӑтра Хӑтлӑ хула тавралӑхӗ проект волонтерӗсем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Вӗсем халӑха ҫитес эрнерен пуҫланакан сасӑлав пирки тата унта мӗнле хутшӑнмалли ҫинчен каласа парӗҫ. Шӑпах ҫак проект ҫынсене хула е ял аталанӑвне тӳрремӗн витӗм кӳме май парать. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен ҫу вӗҫӗччен «Горсреда» пӑнчӑру сайтра Раҫҫей шайӗнчи сасӑлав пуҫланать. 14 ҫултан аслӑрах кашни ҫын ҫитес ҫул хӑй пурӑнакан ял-хулара хӑш вырӑна хӑтлӑх кӗртмеллине палӑртӗ унта. Ыран ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Шупашкарта Ҫӗнтерӳ парачӗн репетицийӗ иртнӗ май 13 сехетрен Карл Маркс урамне хупӗҫ. Унта уйрӑм ҫын машинисене те, халӑха турттаракан транспорта та кӗртмӗҫ. Ҫавӑнпа та хулари автобуссемпе троллейбуссем те маршручӗсене улӑштарӗҫ. Пӗрремӗш троллейбус Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчен килнӗ чухне Гагарин, Фучик урамӗсемпе малалла Никольский проспекчӗпе тата Гузовский урамӗпе иртӗ. Каялла килнӗ чухне Мускав проспекчӗнчен Калинин урамне, унтан Мир тата Иван Яковлев проспекчӗсемпе иртӗ. Тӑваттӑмӗш троллейбус Президент бульварӗпе ҫӳреме пуҫлӗ. Гладков урамӗнчен каялла ҫаврӑнса килӗ. Автобуссем вара Энгельс тата Ярославль урамӗсене куҫӗҫ. Ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнче, ҫу уйӑхӗн 5-мӗшӗнче те репетици иртнӗ май транспорт ҫак йӗркепе ҫӳрӗ. Аса илтеретпӗр, Карл Маркс урамне 13 сехетрен репетици вӗҫлениччен кӗртмӗҫ. Кураксем килнӗ ҫуркунне илсе килнӗ теҫҫӗ халӑхра. Анчах та кайӑксем килни пурне те савӑнтармасть-мӗн. Уйрӑмах Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи ӳнер аллейи ҫывӑхӗнче пурӑнакансене. Кунӗн-ҫӗрӗн кураксем шавлаҫҫӗ, тротуар ҫинче каяш выртать, шӑршлама йывӑр. Уҫӑлса ҫӳрейместпӗр теҫҫӗ вӗсем. Пӗрисем йӑвасене аркатма, йывӑҫсене касма сӗнеҫҫӗ, теприсем кайӑксем хурт-кӑпшанкӑпа кӗрешнине калаҫҫӗ. Икӗ енлӗ ҫивӗч ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Курак сасси яланхилле янӑравлӑ, кӑлтӑртатать ҫырма тӑршшӗпеле. Ман Чӑваш Ен кураклӑ та йӑмраллӑ, ҫурхи илем кӳрет кашни киле. Ҫак сӑвӑ йӗркисене 2000-мӗш ҫулта чӑваш поэчӗ Василий Эктел ҫырнӑ. Ахӑртнех, ял таврашӗнчи кураксем ҫинчен. Хулара халӑх йышлӑ пурӑнакан вырӑнта лару-тӑру урӑхларах ҫав. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи ӳнер аллейине ҫӳрекенсемшӗн вара кураксем чӗрӗ нуша. Ҫак сӑлтавпа вӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев патне ҫӑхав та ҫырнӑ. Аллея тӑрӑх лӑпкӑ уҫӑлса утма та ҫук. Вӗҫен кайӑк кирек мӗнле вӑхӑтра та паллӑ тума пултарать. Ҫуркуннепе кӗркунне тротуарсем кайӑк каяшӗпе витӗнеҫҫӗ. Тавралӑха чӑтмалла мар шӑршӑ ҫавӑрса илет, сывлама та йывӑр, ҫырса пӗлтернӗ ҫӑхавра. Хуравӗ ҫынсене савӑнтарман тесен те юрать. Унта тӗп хулара кураксем кирлӗ виҫерен ытлашши маррине, вӗсем сиен хурт-кӑпшанкӑпа кӗрешнине палӑртнӑ. Кайӑк воронӑсем чӑрмантарас пире вӑйлӑ шӑлаҫҫӗ, пуҫтармалла, пырпа тумалла. Каяш куписенче чакаланаҫҫӗ, чир-чӗр сараҫҫӗ, тимӗр утсене варалаҫҫӗ, сӑмахне малалла тӑсать Николай Кудряшов. Аллейӑри хурӑнсене вӑл тӑрринчен 5-6 метр касма сӗнет. Лутра йывӑҫсенче кураксем йӑва ҫавӑрмаҫҫӗ-мӗн. Ку ҫивӗч ыйтӑва татса памаллах, тет Николай Кудряшов. Анчах та унпа килӗшменнисем нумай. Шупашкарти хӑтлӑх тата ҫурт-йӗр коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хурӑн тӑррине кассан вӑл чӗрӗлмесен те пултарать. Эппин, каснӑ йывӑҫсем хӑрса пӗтӗҫ. Аллейӑра вара урӑх йывӑҫсем лартма тивӗ. Ку хура кураксемпе мӗн тума пулать? Ҫулла, ҫуркунне вӗсем йӑва тунӑ вӑхӑтра вӗсен йӑвисене ҫӗмӗрме, йывӑҫсенчен антарма юрамасть. Анчах та хӗлле е кӗркунне хура кураксем ҫук чухне ҫак йывӑҫсене майлаштарма пулать, хӑш-пӗр йӑвисене антарма пулать. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫуркунне килсен тепре йӑвасем тӑваҫ. Ҫак аллея искусствӑра эпир. Хӑш-пӗр вӗсене ҫак кӗркунне антарсан тепӗр ҫуркунне валли пӑхатпӑр, вӗсем йывӑҫсем ҫинче тӑваҫҫӗ, тумаҫҫӗ ҫак йӑвасене. Ӳнер аллейи, палӑртмалла, Чӑваш Республикинчи курак нумай йӑва ҫавӑракан вырӑн шутне кӗрет. Сыхлакан дирекцирен пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарта пӗтӗмпе 1200 мӑшӑр курак пурӑнать пулсан, ҫурри шӑпах ҫак йывӑҫсем ҫинче йӑва ҫавӑрать. Ҫӳллӗ хурӑнсемпе ҫителӗклӗ апат-ҫимӗҫпе илӗртет кунти вырӑн кураксене. Ҫивӗч ыйту хӑҫан татӑласси паллӑ мар. Кашни енӗн хӑйӗн тӗрӗслӗхӗ. Хальлӗхе вара аллейӑна тӑтӑшрах тирпейлесе тӑма йышӑннӑ. Тунти кунтан подрядчик ӗҫе пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Тавӑт ял тӑрӑхӗнче пушар хуралӗн депоне туса хунӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама вӗсене халӑх пуҫарӑвӗ программа пулӑшнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Тавӑт ял тӑрӑхӗнче 6 пушар тухнӑ. 5-7 минутра халӑх хуралӗ пушар алхасакан вырӑна пуҫтарӑнса тухать. Пушар машини ялан хатӗр тӑни пысӑк пулӑшу ку ӗҫре. Бакра яланах шыв пур, 1600 литр кӗрет унта. Мотопомпӑпа усӑ курса пӗверен, кӳлӗрен те сӑвӑрттарма пулать. 80-мӗш ҫулсенчех кӑларнӑ пулин те техникӑна халӑх тирпейлӗ тытать. Шывне пирӗн сразу депонах килет кунта шыв, пушарный машин тултарма шыв. Ну, кӑлтӑксем пулса тухаҫ ӗнтӗ, кӑҫал халь пушара тухнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ каялла аран ҫитсе ӳкрӗмӗр машинпа, мотор ҫӗмӗрӗлсе кайса хамӑр вӑйпах ҫав мотора пуҫтарса лартрӑмӑр. Инкек-синкекре кашни ҫеккунт пӗлтерӗшлӗ. Пушар сӳнтерекенсен ятарлӑ тумтирӗ пулмалла. Тавӑтсен вӑл ӗлӗкхиех, ҫӗннине туянман-ха. Ҫапах та ку вӗсен кӑмӑлне хуҫмасть. Малалла та хӑйсен тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа яваплӑ пурнӑҫласси иккӗлентермест. Депона вӗсем 2017-мӗш ҫулта хута янӑ. Халӑх пуҫарӑвӗ программа ялти чылай ыйтӑва татса пама пулӑшнине ун чухнех ӑнланса илнӗ вӗсем. Кун хыҫҫӑн ача-пӑча лапамӗ тума йышӑннӑ. Ун лаптӑкне тасатма 3 КАМАЗ тымар кӑкласа кӑларнӑ ял ҫыннисем. Халӗ кунта кунӗпех ача-пӑча вылять. Шкул ачисем физкультура урокӗсене те кунта ирттерме кӑмӑллаҫҫӗ. Ку ӗҫе ҫынсен пуҫарулӑхне грант парса хавхалантаракан программӑпа усӑ курса пурнӑҫланӑ. Ҫак лапам пирӗншӗн питӗ лайӑх вырӑн. Ҫуллахи вӑхӑтра ача-пӑча сасси ҫакӑнтан татӑлмасть. Пӗрмаях ачасем, асламӑшӗсем, кукамӑшӗсем хӑйсен мӑнукӗсемпе, ачисемпе те килеҫҫӗ. Эпӗ те хамӑн 5 мӑнука ертсе килетӗп те вара ҫакӑнтан каясшӑн та, кайма та пӗлмеҫҫӗ ачасем пирӗн. Хоккей курупкине те ҫак программӑпах вырнаҫтарма йышӑннӑ. Ӑна кӑҫал туяннӑ. Тавралӑх типсен курупкана культурӑпа кану паркӗнче вырнаҫтарасшӑн. Унччен маларах та ҫамрӑксем валли пуҫтарӑнмалли вырӑн пулнӑ-ха. Анчах кивӗ курупкан йывӑҫ решеткисем кивелнӗ, вӗсене улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. Проект 1 миллион та 400 пин тенке кайса ларнӑ. Ку федераль тӗллев программа тӑрӑх 70% таран килет республика федерацинчен. Раҫҫей Федерацинче укҫа-тенкӗ килет. Ытти вара 30% вӑл халӑх тӳпемӗ. Патшалӑх паракан кашни тенкӗпе тавӑтсем тӗллевлӗ халӑхпа канашласа усӑ кураҫҫӗ. Пӗлтӗр кашни ял тӑрӑхне республика хыснинчен 100 пин тенкӗ панӑччӗ. Тавӑтсем яла кӗнӗ чухнехи стеллӑна тирпейлесе лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Отсеков. Вӑтам шкул пӗтерекенсене паракан аттестата илнӗ чухне тата ҫемье ипотеки программӑра ҫӗнӗлӗхсем пур. Вӗсемпе тата ытти саккунсенчи хӑш-пӗр улшӑнусемпе «Гарант» компани паллаштарать. Автомашинӑпа ярӑнма юратакансен транспортпа ҫыхӑннӑ саккунсене лайӑх пӗлсе тӑмалла. Малашне уйрӑм ҫынсен хӑйсен шутне илмен транспорт хатӗрӗ пурри пирки налуксемпе ӗҫлекен тытӑма пӗлтермелле. Автомобиле ҫулталӑк тӑршшӗнче туяннӑ е сутнӑ пулсан та хыпарламалла. Тепӗр ҫӗнӗлӗх шкулта вӗренекенсене пырса тивет. Пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ илни ҫинчен кӑтартакан аттестат илессинче улшӑнусем пур. Аслӑ пӗлӳ паракан заведенисене вӗренме кайманнисен аттестат илес тесен вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа экзамен тытсан 3 балран кая мар пулмалла. Енчен те ача аслӑ пӗлӳ илес шухӑшлӑ пулсан, аттестат илес тесен вырӑс чӗлхипе патшалӑх пӗрлӗх экзаменне тытмалла. Унӑн кӑтартӑвӗ палӑртнӑ, чи пӗчӗк балран сахалтарах пулмалла мар. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла, уйрӑлса тӑракан аттестатлӑ пулас кӑмӑлӗсен пӗтӗмлетӳ оценкисем пур предметпа та 5 кирлӗ, ҫавӑн пекех патшалӑх пӗтӗмлетӳ аттестацине ӑнӑҫлӑ тухмалла. Ҫемье ипотеки программа та анлӑланнӑ. Халӗ 6 процентлӑ ҫӑмӑллӑх кредитне хатӗр ҫурт илнӗ ҫӗре ҫеҫ мар, уйрӑм ҫурт ҫӗкленӗ ҫӗре е ҫӗр лаптӑкӗ туянма та яма юрать. Ҫӑмӑллӑхлӑ ипотекӑна 2018-мӗш ҫултан ҫемьере иккӗмӗш е ытларах ача ҫуралнисем илме пултараҫҫӗ. Ку программӑпа кредита ҫемьере пӗр ачаллисем те илееҫҫӗ. Анчах та пурте мар, ача сусӑр пулсан ҫеҫ. Тата тепӗр пӗлтерӗшлӗ самант та пур. Тӗрев укҫине илес тесен ҫурта подряд килӗшӗвӗпе пӗр-пӗр пӗрлешӳ е усламҫӑ хӑпартмалла. Кредитшӑн малтанласа тӳлемелли укҫа виҫи ҫурт хӑпартмалли е туянакан ҫӗрӗн хакӗн 15 проценчӗ чухлӗ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.